awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ Laˇ huˍ hpawehˇ choˆ ve ha lehˬ bon hkawˇ aˬ htoꞈ shinˉ nyi te leh chaw taˇ shaw leh, teˇ geh kanˉ te k'ai tuˬ g'a hkanˍ g'a pa taw G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ca pa taw yaꞈ nyi ha lehˬ bon hkawˇ aꞈ caˉ daꞈ leh bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ ve, awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e, mehˉ k'ai ve co ha g'a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Mehˉ k'ai ve co ha g'a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ le le awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'e le, maꞈ hpehꞈ leh dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ mvuhˇmiˬ le le aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈ hpehꞈ leh aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈ hpehꞈ ve yawˇ g'a dawˇ law kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Lehˬ, Russia k'o Ukraine bawˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ k'o Hamas maꞈ hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui maˇ shiˍ ve maꞈ hpehꞈ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Maꞈ hpehꞈ ve dawˇ law kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ k'o mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ maꞈ bawˆ chehˇ ve, mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ a shaꞈ tanˇ chehˇ ve, teˇ hpaˍ k'o shu ca hiˉ ca veh la ve pa taw, g'a fanˬ leh g'a kaˍ kawehˬ leh mvuhˇmiˬ awˬ pon a shaꞈ tanˇ leh maꞈ g'a bawˆ chehˇ ve, dawˇ law kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ hpaˍ k'o tawˍ baˬ ve hk'aw lo g'aˇ hteꞈ g'a te chehˇ ve, teˇ hpaˍ k'o uiˍ la tuˬ g'aˇ hteꞈ maꞈ bawˆ k'ai chehˇ ve, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ teˇ hpaˍ, chaw yaˇ ve lawˉ hpaꞈ k'oˆ ve chi ca tawˍ maˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui shiˍ chehˇ-aw, kaˇ chehˇ-aw. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ miˬguiˬ aꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ tanˇ leh chi taw taw coˇ caˇ leh, hiˉ yuˬ lu yuˬ bawˆ daꞈ chaw daꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma kanˉ te tuˬ le. Miˬguiˬ chaw yaˇ k'o miˬguiˬ kanˉ hk'a dehꞈ te piˇ chi ngaˬ hui tawˍ maˇ hpehꞈ. Shu ve uˉ peunˍ ve kanˉ shu hk'a dehꞈ g'a te ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi hk'e hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, shoˍ shaꞈ jaˇ lawˬ, miˬguiˬ hk'oˆ maꞈ hpehꞈ chehˇ lawˬ, teꞈ chiˉ maˇ te-o, Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ gawehꞈ chehˇ cawˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ tuˬ le. Jehˇ cawˇ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ kanˉ te ve jehˇ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ neˉ awˬ teꞈ chiˉ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Hk'aˬ ma g'a kaꞈ chi hui cawˬ kaꞈ teˇ nyi, miˬguiˬ kaꞈ hui cawˬ kaꞈ chi hui g'a teh tuˬ ve, hk'e kaꞈ a shaꞈ tanˇ leh g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te chehˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ a sheh k'oˆ le, k'a muiˬ hkawˇ ngaˬ hui kaˇ miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ luˬ k'ai tuˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ maˇ luˬ k'ai ceˇ, co co yeˬ chehˇ tuˬ k'oˆ ve. Hk'e k'o co co yeˬ chehˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ shaˍ shaˍ naˍ kanˉ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Hk'e ve shoꞈ shaꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui kaꞈ g'aˇ hteꞈ teˇ hpawˇ lo chiˇ aꞈ leh coˇ caˇ leh te k'ai cawˇ ve awˬ lawn awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ g'aˇ hteꞈ a shaꞈ tanˇ leh, miˬguiˬ awˬ pon a shaꞈ tanˇ leh maꞈ bawˆ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ awˬ pon, Yeˍsuˆ ve maꞈ yaˇ te leh Yeˍsuˆ awˬ pon a shaꞈ tanˇ leh, shu ve co ha maˇ maˇ g'a tuˬ te yaˇ gaˬ-oˬ. Jehˇ yaˇ maˇ heˆ-oˬ k'oˆ ve awˬ lawn awˬ g'aˇ piˇ k'ai chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ cawˬ. Yawˇ ve awˬ meh awˬ David Livingstone tehꞈ meh ve yoˬ. Yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ cheuˬ jaˇ. Awˬ taˇ chi hiˉ htaˇ kaꞈ cheuˬ jaˇ. Teˇ tanˇ peuˬ teˇ tanˇ henˇ taˆ la leh, yawˇ a shaꞈ 27 hk'awꞈ gaˬ htaˇ, cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ henˇ g'a-oˬ naˉ, laiˉ ceuˬ ve baˬ taˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ henˇ g'a henˇ shiˍ-oˬ ve yoˬ. Laiˉ ceuˬ tawˇ hkawˇ kaꞈ henˇ g'a henˇ shiˍ-oˬ ve yoˬ. Kaˇlaˇ hpu miˬ awˬ hk'aw lo, oˇ ve teˇ yanˇ oˇ ve teˇ co-eˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ cheuˬ jaˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve. Ca pa taw, Kaˇlaˇ hpu miˬ ve jawˇmawˇ ma dawˇ cawˇ jaˇ leh yawˇ htaꞈ kuˬ piˇ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ-oˬ, ngaˬ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ kanˉ te laˇ. Ngaˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo maꞈ kanˉ te laˇ. Ngaˬ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo maꞈ yaˇ maˇ heˆ k'o maꞈ poˍ te laˇ. Cheuˬ jaˇ nawˬ k'oˆ piˇ htaˇ, yaˇ paˍ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Jawˇmawˇ ma g'uˇ suhˍ ngaˬ kuˬ laˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve a shu le hk'e k'o, oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ laˇ ve nawˬ yawˇ geh aˬ htoꞈ ma ca te-oˬ. Ngaˬ Yeˍsuˆ ve maꞈ yaˇ te tuˬ yoˬ. Hk'e nawˬ Yeˍsuˆ maꞈ yaˇ te leh hk'awꞈ ca bawˆ e te le. Oˇ, Aˍfriˆkaˆ mvuhˇmiˬ chaw hteuꞈ chehˇ kuiˬ lo ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ tuˬ, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ pfuhˇ e leh chiˇ aꞈ leh ha lehˬ bon hkawˇ leh shaˍ shaˍ naˍ kanˉ ca te tuˬ, Yeˍsuˆ ve maꞈ yaˇ te tuˬ, Yeˍsuˆ kuˬ laˇ-oˬ ve. Jawˇmawˇ ma k'oˆ ve, nawˬ hk'e ve awˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve awˬ chi hk'e chaw hteuꞈ geh awˬ heh puiˉ hk'aw k'ai leh aˬ htoꞈ ma ca te awˬ bon cawˬ-oˬ. Nawˬ taˇ k'ai, nawˬ maˇ g'a k'ai. Nawˬ awˬ tan bon maˍ paˍ saˍ laꞈ 10 g'aˇ ngaˬ ca peu laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ taˇ k'ai. Ngaˬ ve hawˉ yehˬ hk'aw awˬ htaiˍ mvuh mvuh chehˇ. Ngaˬ ve mvuhˇ miˬ kanˉ te, ngaˬ ve maꞈ poˍ te maꞈ yaˇ te, yaˇ paˍ hk'e k'oˆ piˇ le. Jawˇmawˇ ma a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve awˬ bon ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ lehˬ chaw hteuꞈ geh g'a k'ai tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ve maꞈ yaˇ te leh, ha lehˬ bon hkawˇ leh shaˍ shaˍ naˍ kanˉ g'a te ve k'ai ve yoˬ mehˍ k'oˆ leh, jawˇmawˇ ma k'oˆ piˇ ve kanˉ yawˇ teh taˉ leh, Aˍfriˆkaˆ mvuhˇ miˬ chaw hteuꞈ geh k'ai leh, shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te k'ai ve, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve, mehˉ k'ai ve co ha htaꞈ ca k'ai ve, shu ve co ha htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ chiˇ aꞈ leh k'ai ve. Ngeh chaweh k'oˆ k'o, yawˇ ve a shaꞈ teˇ co ma oˇ kaˬ lo chaw hteuꞈ geh peuˬ-a ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ yawˇ suh ve yoˬ. Suh peuˬ htaˇ, Kaˇlaˇ hpu chaw teˇ hpaˍ David Livingstone ve awˬ to htaꞈ yuˬ hk'awꞈ leh yawˇ ve mvuhˇ miˬ lo tuˬ piˇ tuˬ lawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Kaˇlaˇ naˆ Aˍfriˆkaˆ chaw naˆ teˇ hpaˍ maˇ hk'awꞈ piˇ. Hk'awꞈ piˇ maˇ g'a naˉ, awˬ lawn k'o yawˇ ve bon shehˍ hpaˇ lawˬ. Yawˇ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ te ve, shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te laˇ ve, uiˍ la mvuh la tuˬ te laˇ ve, bon shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw yawˇ kaꞈ maˇ piˇ hpeu gaˇ, maˇ hk'awꞈ piˇ gaˇ. Yawˇ k'o hk'awꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui chaw, ngaˬ hui k'o ngaˬ ve bon shehˍ hpaˇ k'oˆ ve le. Oˇ hk'e te k'oˆ daꞈ ve awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e te le. Liꞈ hk'aw bvuhꞈ a ve chi hk'e te bvuhꞈ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'e Aˍfriˆkaˆ mvuhˇ miˬ lo tuˍ piˇ taˉ leh, saˍ laꞈ lonˉ ve awˬ to a chi awˬ hk'e Kaˇlaˇ hpu mvuhˇ miˬ lo yuˬ k'oꞈ-e leh tuˍ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn, liꞈ hk'oˆ awˬ hk'aw lo g'a bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a g'aw jaw ve yoˬ. Tuˍ ve tuˉ kanˉ lo hk'e taw taw a yeˇ maˇ uiˍ. Saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ awˬ htaiˍ mvuh ve jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, leh mvuhˇ miˬ kanˉ g'a te tuˬ ve awˬ htaiˍ mvuh ve ha pa hpfuhˇ daꞈ jaˇ ve, mvuhˇ cha maˇ chiˇ mvuhˇ yeˬ maˇ nehˆ, hkui sheh kaꞈ miˬguiˬ aꞈ jeˬ maˇ dawꞈ ve chehˇ kuiˬ yawˇ aꞈ piˇ ve, chi htaꞈ teh taˉ leh tuꞈ kaꞈ haˍ g'awˇ ve hk'aw lo chaw hteuꞈ geh kanˉ ca te-a ve, yawˇ ve chiˇ aꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ ve maꞈ yaˇ te k'ai k'oˆ ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ g'a jaˇ le laˇ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ miˬ awˬ pon a shaꞈ tanˇ leh g'aˇ hteꞈ kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ tanˇ leh Yeˍsuˆ ve maꞈ yaˇ te leh awˬ hk'e shu ve co ha g'a tuˬ, coˇ caˇ yaˇ gawˬ mehˍ, coˇ caˇ te k'ai chehˇ, jehˇ yaˇ maˇ heˆ-oˬ mehˍ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw laiˉ kaꞈ awˬ lawn uiˍ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo awˉ lawˉ teˇ pawˆ yaꞈ la ve lehˬ, ha lehˬ bon hkawˇ leh shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te tuˬ awˬ pon yaꞈ la ve law. Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve, ha lehˬ bon hkawˇ leh shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te tuˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve. Yeˍsuˆ laˬ ve dawˇ law kuiˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui nyi shaˍ, Yeˍsuˆ paw la htaˇ awˉ lawˉ peuˇ ve bon hkawˇ aˬ htoꞈ ma hkawˇ le k'oˆ k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ leh shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te tuˬ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve law. Yeˍsuˆ paw la htaˇ awˉ lawˉ peuˇ bon hkawˇ maˍ paˍ shuˍ le, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ maꞈ poˍ lonˉ laˬ, awˬ moˍ lonˉ laˬ leh yawˇ hawˉ paˍ taˇ kawˆ, yawˇ hawˉ paˍ kawˆ jaˇ, taˇ kawˆ. Yaꞈ nyi nawˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve shaˉ htaˇ hto tuˬ ngaˬ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la peuˬ. Yawˇ lehˬ Jawˇmawˇ Hkriꞈ yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la-oˬ. Chaw yaˇ htaiˍ hk'awꞈ paˍ paw la-oˬ. Shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te tuˬ ve bon hkawˇ, awˉ lawˉ peuˇ ve bon hkawˇ kaꞈ shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te tuˬ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o shehˆ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve awˉ lawˉ peuˇ bon lawˬ hkawˇ le. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ hk'aw kaꞈ ngaˬ nyi, shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te tuˬ ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve law. Hk'aˬ hk'e le, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ lo htawˇ nawˬ ve a loˍ biˇ la piˇ-oˆ tehꞈ, awˉ lawˉ peuˇ ve bon lawˬ hkawˇ hk'aw chi hk'e maˍ laˇ ve shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te tuˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo G'uiˬsha loˍ biˇ-oˬ ve naˉ, oˇ kaˬ lo biˇ ve hk'e le miˬguiˬ hk'oˆ lo biˇ la tuˬ, ngaˬ te le bon hkawˇ g'a maˍ ve shaˍ shaˍ naˍ kanˉ g'a te ve, mehˉ k'ai ve co ha ca leh htaiˍ hk'awꞈ htaˇ G'uiˬsha a loˍ biˇ la tuˬ ve, bon lawˬ hkawˇ hk'aw kaꞈ chi hk'e maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ teꞈ tu la peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve, kanˉ te ve, laꞈ ka lonˉ hkanˍ suh ve, shehˆ nyi gaˬ leh teꞈ tu la ve, teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ bon hkawˇ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma le. Ha lehˬ bon hkawˇ leh shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te tuˬ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve law. Yoˇhanˬ liꞈ 21 ka naˉ 21, Peˍtruˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ, follow me. ငါ့နောက်သို့ လိုက်လော့. Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Htaꞈ ma le, Yeˍsuˆ maꞈ yaˇ te tuˬ naˉ, yaꞈ nyi co ve yaꞈ nyi ve chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ g'a k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ ve maꞈ yaˇ te tuˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, awˬ laꞈ g'awˇ te tuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui tawˇ hkawˇ g'a k'oˆ k'o, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te tuˬ. Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Chi hpaˇ oˇ hpaˇ nawˬ taˇ k'oˆ chehˇ. Nawˬ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Pyaˆ pyaˆ ve, follow me, ငါ့နောက်သို့ လိုက်လော့ k'oˆ ve le. Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Htaꞈ ma te le, shu ve co ha g'a tuˬ, shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te tuˬ, teꞈ tu la peuˬ ve awˉ lawˉ teˇ hkawˇ kaꞈ chi teˇ hkawˇ tawˆ la ve le. Peuˬ leh awˬ hk'e awˉ lawˉ peuˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ Anˍdrehˍ, Yeˍsuˆ leuˆ yuˬ piˇ awˉ lawˉ peuˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ Anˍdrehˍ kaꞈ, awˉ lawˉ peuˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh awˬ g'uˇ suhˍ ngaˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ hui awˉ lawˉ peuˇ maˍ ve bon hkawˇ kaꞈ, shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te tuˬ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve law. Chi kaꞈ Peˍtruˆ yoˬ. Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi ma kuˬ hpuˇ leh, Peˍtruˆ bon maˍ, yawˇ ve bon maˍ ve maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngeh chaweh g'a k'oˆ k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ loˬ. Peuˬ leh baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ. Awˬ lawn peuˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ. Awˬ leh meuˇ chi yoˬ. Chi pa taw, awˉ lawˉ peuˇ ve bon hkawˇ maˍ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo, shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te hk'aw chaw 3000 g'aˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve, 3000 g'aˇ ve co ha htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, oˇ teˇ nyi awˬ hk'aw lo meh awˉ lawˉ peuˇ ve tcuh yaˇ hui ve shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te ve bon hkawˇ awˉ lawˉ teˇ pawˆ bon hkawˇ maˍ ve chaw 3000 g'aˇ, mehˉ k'ai ve co ha 3000 g'aˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ ve. Hk'e k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve le, awˬ lawn uiˍ jaˇ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 18, 21 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve dawˇ law kuiˬ kehˉ leh maˍ laˇ ve le. Neˇ haiˬ hpeh yuˬ taˍ ve chaw htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ, mehˉ k'ai ve chaw yoˬ naˉ le. Neˇ haiˬ hpeh yuˬ-a ve chaw kaꞈ, co ha hpawˇ mehˆ cuˉ ve chaw co ha mehˆ mawˬ la tuˬ, neˇ haiˬ fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ neˇ haiˬ fawˉ mehˍ hawˉ lo ponˬ piˇ tuˬ, co ha hpawˇ g'aˇ nuˇ ve chaw teˇ hpaˍ co ha hpawˇ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve va yaw hawˉ ponˬ tawˆ-e tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ. Yaꞈ nyi kanˉ chi teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ awˬ co-e htaˇ awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ leuˆ yuˬ leh, hk'a dehꞈ maˍ piˇ leh te taˉ peuˬ. Awˉ lawˉ peuˇ Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ 12 g'aˇ leuˆ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ 70 g'aˇ maˇ la ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ 70 g'aˇ, awˬ laꞈ g'awˇ 70 g'aˇ k'awꞈ caˉ leh bon maˍ ve pa taw, chaw 3000 g'aˇ maˇ la ve, chaw 500 g'aˇ maˇ la ve, ceˇ cawˬ yaˇ 3000 g'aˇ maˇ la ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ 5000 g'aˇ maˇ la ve pa taw, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ lonˉ hpehꞈ la ve, Hkriꞈ awˬ moˍ hpehꞈ la ve. Chi pa taw awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo lehˬ hkanˍ saˉ leh teꞈ tu la leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo maˇ taˆ k'oꞈ-e sheˍ htaˇ, awˬ leh meuˇ shaˍ taˉ la ve tawˇ hkawˇ a htoꞈ ma le. Yeˍsuˆ awˬ leh meuˇ shaˍ taˉ la ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ maˇ taˆ k'oꞈ-e htaˇ shaˍ taˉ la ve tawˇ hkawˇ a le, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca maˍ piˇ-oˆ, ca te-oˆ. Chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ, mehˉ k'ai chehˇ ve chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ve co ha htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ ca maˍ piˇ-oˆ k'oˆ leh shaˍ taˉ laˇ ve. Shaˍ taˉ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, kanˉ chi hk'a peu-eˬ Hkriꞈ awˬ moˍ htaꞈ aꞈ taˉ laˇ ve yoˬ. Hk'e yaꞈ nyi Yeˍsuˆ ve ha lehˬ bon hkawˇ leh shaˍ shaˍ naˍ kanˉ chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ aꞈ taˉ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve maˇ k'oˆ, kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teh-a maˇ hpehꞈ, teh gawˬ-a maˇ hpehꞈ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ aˬ miˍ tuꞈ aˬ miˍ chiˆ hk'e le te leh, g'a tuˉ chiˆ chehˇ leh g'a ceh chehˇ leh, kanˉ chi htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ chaweh g'aˇ hteꞈ g'a te k'ai chehˇ tuˬ ve awˬ tcuhˉ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ yaˇ maˇ daꞈ, k'ai maˇ gaˬ la maˇ gaˬ, hpu taˇ maˇ cawˬ, chi hk'e te cawˇ hk'e te cawˇ, ha lehˬ bon hkawˇ jehˇ sheˍ. Chi hk'e k'oˆ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ teˇ hpaˍ. Chi hk'e k'oˆ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ ve, a sheh ngaˬ hui g'aw k'ai-oˬ le. Ca g'euꞈ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Ca g'euꞈ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ. Le shu ve co ha meh jaˇ ve piˍ ce la yoˬ. Ca meh jaˇ ve shu ve co ha le, moˬ naˆ hoꞈ lo loꞈ-e tuˬ ve co ha hk'a biˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Ca meh leh meh loˆ-e leh piˍ k'ai ve piˍ ce la paˇ neˇ yoˬ k'oˆ ve, ca g'euꞈ paˍ maˇ cawˬ. Tawˇ pa haˉ yehˬ maˍ laˇ ve, yaꞈ nyi ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ ve k'ai jaˇ, lawˇ ve chaw peh jaˇ, bon hkawˇ maˍ paˍ maˇ cawˬ. Peu laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ-oˬ k'oˆ ve, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te shehˍ hpaˇ tawˆ la tuˬ, chu ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ te tuˬ ve, lehˬ mehˉ k'ai ve co ha ca leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ ve kanˉ te ve chiˇ a ve chaw hk'a biˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ k'oˆ ve, a sheh Liꞈ hpu k'awꞈ hkawˇ ngaˬ g'a kaˇ-oˬ le. Yaꞈ nyi kanˉ te kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ nyi te paˍ maˇ cawˬ, k'ai paˍ maˇ cawˬ. Hpehꞈ chehˇ leh naˍ, ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ ve leh, hk'e Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo prophet Iˉsaˍyaˆ htaꞈ le G'uiˬsha kuˬ piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ ve chi nyi ma cawˬ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Nyi ma shiˍ awˬ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ haꞈ yuˬ. Mehˆ shiˍ awˬ cawˬ ve maˇ mawˬ puiˉ. Naˍ paw cawˬ ve maˇ kaˇ puiˉ ce. Chi hk'e k'oˆ a ve mehˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha deˇ a ve, nawˬ hui naˍ paw cawˬ mehˆ shiˍ cawˬ maˇ mawˬ maˇ kaˇ puiˉ, nyi ma cawˬ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ puiˉ. Chi pa taw Iˉsaˍyaˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, hteˇ k'oˆ piˇ ve, a sheh g'aw k'ai ve, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, ngaˬ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ geh a shu k'ai leh ca maˍ tuˬ le k'oˆ ve, oˇ ve k'oˆ hkawˇ prophet Iˉsaˍyaˆ g'a kaˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ, ngaˬ k'ai peu laˇ-oˆ tehꞈ, teˇ pawˆ tiˉ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve, hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ le, hk'aˬ ma nyi hk'aˇ suh tuˬ cawˬ le, hk'aˬ ma henˇ yuˬ tuˬ cawˬ le ve teˇ hpaˍ, a sheh ngaˬ hui hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh k'ai peuˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ teˇ hkui teˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ g'a te ve ngaˬ ha lehˬ jaˇ k'oˆ ve, Leh shu hk'aˬ hk'e k'oˆ g'a g'a piˇ ceˇ, shu hk'aˬ ma tawˍ laˇ g'a g'a piˇ ceˇ. G'uiˬsha ve kanˉ g'a te ve ngaˬ ha lehˬ jaˇ, hk'aˬ ma tawˍ hk'aˬ ma tcuh htawˇ ngaˬ te tuˬ yoˬ k'oˆ ve a sheh hkawˇ yehˬ ngaˬ hui k'a k'ai peuˬ. G'uiˬsha bon kanˉ te ve hkawˇ yehˬ. Prophet Iˉsaˍyaˆ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ, ngaˬ k'ai peu laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh k'ai ve yoˬ. Haˍ g'awˇ jaˇ ve Iˉsaˍyaˆ chaw ceuˬ geh loꞈ-e leh, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ ca te ve yoˬ. Yaꞈ nyi ca meh la jaˇ peuˬ g'euꞈ paˍ maˇ cawˬ. Teˇ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo chaw hk'aˬ ma suh chehˇ le teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ chi hk'oˆ chaw sheˍ caˇ laˇ maˇ jaˇ peuˬ. Chaw suhˍ hinˉ laˬ leh hiˉ hinˉ laˬ awˬ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. Chaw maˇ jaˇ-oˬ. Chaw suh ve g'a k'oˆ k'o, teˇ sehˆ kaˆ hk'aw shehˆ g'aˇ suh chehˇ ve ceˇ. Teˇ nyi tiˆ te k'o shehˆ g'aˇ, tiˆ te k'o shehˆ g'aˇ suh chehˇ ve. Teˇ sehˆ kaˆ ve shehˆ g'aˇ k'o nawˬ dawˇ nyi a laˇ. Teˇ miˬ niꞈ hk'aw 60 sehˆ kaˆ law, 60 sehˆ kaˆ ve shehˆ leh mawˇ a nyi, 180, teˇ miˬ niꞈ hk'aw 180 g'aˇ suh chehˇ ve. Awˬ mawˇ a nyi nawˬ caˉ leh, chi hk'e ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ, shu ve co ha g'a tuˬ kanˉ, shu ve co ha maˇ shiˉ lai leh, miˬguiˬ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ shiˉ lai chehˇ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uiˬ tawˆ chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi g'a teˇ pawˆ g'a k'awꞈ tawˆ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ leh Yeˍsuˆ mehˆ g'uiˬ g'a tawˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ Yeˍsuˆ k'awꞈ cheˇ nyi leh, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ chi ma ma te kuiˬ cawˬ ve, shu ve co ha chi ma ma piˍ k'ai chehˇ ve, moˬ naˆ awˬ hk'aw lo co ha chi ma ma teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, teˇ sehˆ kaˆ awˬ hk'aw shehˆ g'aˇ shehˆ g'aˇ loꞈ-e chehˇ ve, ngaˬ hui maˇ tu leh maˇ te k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ taˍ uiˍ maˇ ceˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uiˬ maˇ tawˆ heˆ laˇ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi a yeˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Shu ve co ha g'a tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chi aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ ve kanˉ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ lawn lehˬ, ma le, mehˉ k'ai ve co ha htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ, chi teˇ maˬ lehˬ G'uiˬsha ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ teˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi awˬ pon yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh aꞈ la taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui caˉ te tuˬ ve, ngaˬ hui caˉ te chehˇ ve, chi pa taw ngaˬ hui Jubilee 25 hk'awꞈ biˇ ve dawˇ nawˇ tuˬ ha lehˬ bon hkawˇ shehˆ hk'aˆ g'a tuˬ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ chehˇ ve, chi teˇ hkui hk'aˆ ehˉ nyiˇ hk'aˆ lehˬ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˬ. Nyiˇ hk'aˆ lehˬ piˇ laˇ leh, teˇ maˬ awˬ hk'e bon yehˬ te piˇ taˍ-oˬ. Teˇ maˬ awˬ hk'e bon yehˬ te tuˬ ve suhˆ g'uiˬ teh taˍ-oˬ le. Chaw maˇ maˇ shu aꞈ kehˉ haˍ jaˇ ve htaꞈ piˇ laˇ ve law le. Te sha jaˇ ve G'uiˬsha maˇ piˇ laˇ. Vuiˇ kaꞈ vuiˇ jaˇ ve, shu aꞈ kehˉ haˍ jaˇ ve chaw piˇ laˇ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ, shaiˍ kehˬ kaꞈ maˇ g'a, phone line kaꞈ maˇ g'a, kaˇ kaꞈ maˇ g'a, hk'e ve awˬ ti hk'aw G'uiˬsha tcuh laˇ ve g'a te ve, teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve htaꞈ te chi feu feu ca te leh naˍ k'oˆ ve te kuiˬ chi ma maˇ cawˬ kaꞈ k'oˆ ve le. Hk'a sha sha kuiˬ te k'oˆ ve te kuiˬ lehˬ peh naˇ, a sheh Livingstone a dawˇ nyi ve teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ ehˉ Livingstone hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ tcuh ve, teh taˍ ve yoˬ. Teh taˍ leh haˍ g'awˇ jaˇ ve, Kaˇlaˇnaˆ mvuhˇmiˬ awˉ k'aˍ hk'e ve nuˇ hk'e le ve chaw hteuꞈ geh k'ai leh, shu ve co ha htaiˍ hk'awꞈ tuˬ kanˉ ca te ve yaꞈ nyi, co ha maˇ maˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a chehˇ-aw. A laˬ, Shaˍlonˉ Yuˇdaꞈ taꞈ kaꞈ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ teh taˍ leh, haˍ g'awˇ jaˇ ve ma mvuhˇmiˬ lo yaꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ Jawˇmawˇ ve G'uiˬsha ve k'aw jaw teh taˍ leh, chaw yaˇ awˬ suhˍ shaˍ pfuhˇ laˬ leh, co ha htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ te la ve, a yeˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ, ngaˬ hui htaꞈ a taˇ laˇ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ nyi leh hkanˍ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ le. A yeˇ uiˍ ve awˬ lawn k'awꞈ caˉ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Naˍ baꞈ teˇ, Yoˇhanˬ 3:18, aˬ htoꞈ ma pa taw shu ve co ha g'a tuˬ chi chi taw taw a yeˇ uiˍ ve le. Mehˉ k'ai ve co ha ca leh htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ chi aˬ htoꞈ ma pa taw chi taw taw a yeˇ uiˍ ve le. Yoˇhanˬ liꞈ 3:18, co ha awˬ pon kawˆ tuˬ cawˬ ve, maˇ yonˍ sheˍ ve co ha teˇ hpaˍ awˬ pon kawˆ tuˬ cawˬ ve, aˬ htoꞈ ma kawˆ tuˬ cawˬ le. Yoˇhanˬ 3:18, Yaˇ hpu htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw lehˬ, chi beuꞈ kaꞈ suhˉ taˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ. Maˇ yonˍ ve chaw chi beuꞈ kaꞈ suhˉ taˆ piˇ-oˬ ve ceˇ, G'uiˬsha suhˉ taˆ chehˇ-oˬ ve. Chi pa taw maˇ yonˍ ve co ha awˬ pon a ndeˍ kawˆ tuˬ cawˬ ve, chi pa taw kawˆ tuˬ cawˬ ve chi htaꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon, a yeˇ uiˍ jaˇ. Shu ve co ha, mehˉ k'ai ve co ha, haˆ haˆ g'a ca ve, G'uiˬsha suhˉ taˆ ve maˇ g'a hkanˍ tuˬ, haˆ haˆ g'a ca leh g'a htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Maˍkuˆ liꞈ 8 ka naˉ 36, 37, co ha teˇ maˬ le le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Co ha teˇ maˬ le le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, chaw teˇ g'aˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a htawˇ, yawˇ ve co ha sho k'o aˬ htoꞈ ma bon cawˬ le. Yawˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ aˬ htoꞈ ma awˬ ceuˬ yuˬ leh pa g'a tuˬ le k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, miˬguiˬ chi teˇ shiˍ chiˇ leh neuˆ kaꞈ co ha teˇ maˬ ve awˬ hpfuhˇ pa maˇ g'a. K'oˆ gaˇ ve, co ha teˇ maˬ le le awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Chi pa taw maˇ jaˇ piˍ k'ai chehˇ ve co ha maˇ jaˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve co ha piˍ k'ai chehˇ ve, chi ve lehˬ co ha awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Haˆ haˆ maˇ te k'o awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve co ha shonˇ k'ai chehˇ ve k'oˆ ve le laˇ. Mehˉ k'ai ve co ha htaꞈ ca ve kanˉ a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o co ha awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Ngaˬ hui tuˬ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a-oˬ le, maˇ g'a sheˍ ve chaw awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 3 shehˆ chi hkawꞈ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ yoˬ. G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve cawˬ taˍ ve yoˬ. Maˇ yonˍ ve co ha teˇ maˬ le le k'o, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve cawˬ taˍ ve, ဘုရားသခင်ရဲ့ အမျက်တော် maˇ yonˍ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve chaw awˬ hk'oˆ lo co G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve cawˬ taˍ ve. Chi pa taw mehˉ k'ai ve co ha teˇ maˬ le le k'o, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ pon ngaˬ hui haˆ haˆ awˬ yanˇ hiˉ yuˬ leh ponˬ piˇ hpehˇ piˇ tuˬ awˬ pon, mehˉ k'ai ve co ha htaꞈ g'a g'aꞈ ca ve, htaiˍ hk'awꞈ tuˬ ve kanˉ ngaˬ hui g'a te ve. Hk'e k'o, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ Chiˇ mvuh liꞈ 126 awˬ taw 2 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ mehˉ k'ai ve co ha htaꞈ ca ve kanˉ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve kanˉ ceˇ. Tawˇ hkawˇ tuˬ k'o ha lehˬ tuˬ uiˍ g'a k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ te htaˇ kaꞈ tuˬ jaˇ hkanˍ jaˇ. Nawˬ k'ai laˇ k'o teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'ai gaˇ, nawˬ k'ai laˇ k'o teˇ g'aˇ maˇ k'ai gaˇ. K'oˆ htaˇ lehˬ k'oˆ sha jaˇ, jehˬ htaˇ lehˬ jehˬ sha jaˇ. Mehˆ shiˍ k'ehˉ te jehˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'ai laˇ k'o k'o, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'ai gaˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve, Chiˇ mvuh liꞈ 126 awˬ taw 2 hk'awꞈ, mehˉ k'ai ve co ha htaꞈ ca ve kanˉ lehˬ, hk'a peu-eˬ hk'oˆ lo ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve kanˉ. Hk'e k'oˆ a le, awˬ yawˇ ca sheˍ tuˬ pfuhˇ tawˆ-e chehˇ htaˇ g'a hawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ha lehˬ a k'a awˬ shiˍ awˬ nu pfuhˇ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ le. Awˬ yawˇ ca sheˍ htaˇ teˇ k'o mehˆ uiˍ g'a tawˆ ve yoˬ naˉ. David Livingstone chaw hteuꞈ geh k'ai hk'aˬ ma tuˬ ehˉ le. Awˉ lawˉ peuˬ shu hpeh ve g'a hkanˍ ve yoˬ. Shu tiˇ caˇ tehꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha bon aꞈ hk'a peu-eˬ Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Teˇ naꞈ htaˇ lehˬ hk'aˬ ma nyi ma luˬ ehˉ le, g'a hk'aˬ ma kawˆ ehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ ha lehˬ a k'a awˬ shiˍ awˬ nu k'awꞈ pfuhˇ k'awꞈ, oˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw naˆ ve chaw hteuꞈ teˇ hpaˍ, chaw chi ma Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ leh hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ ehˉ le. Bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ ngaˬ ve ha lehˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Teˇ nyi k'o G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ ve ha lehˬ tuˬ, ngaˬ ve shiˉ tcuhˍ, maˇ nawˬ k'ai puiˉ ve shiˉ tcuhˍ lehˬ nawˬ hui teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Yawˇ bon hkawˇ maˍ piˇ leh hpehꞈ la ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ laꞈ naw juˇ a leh awˬ g'aˇ piˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve kanˉ chi taˇ gawˬ piˇ mehˍ. Nyi ma hk'aw le, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ Liꞈ hpu suhˉ hk'aw lo Yeˍsuˆ te tcuh taˉ laˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. A yeˇ uiˍ jaˇ. A shu tcuh laˇ le? Yeˍsuˆ tcuh laˇ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ tcuh laˇ pa taw Yeˍsuˆ maꞈ yaˇ hk'a g'a te ve hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le? Mehˉ k'ai ve co ha maˇ yonˍ sheˍ ve chehˇ kuiˬ lo k'ai leh ngaˬ hui awˬ laꞈ caˉ yuˬ leh bawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yuˬ leh Saˍtanˍ htaꞈ g'a bawˆ tuˬ ve co ha hpawˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ hpaˍ, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ hk'e, suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ te tuˬ ve kanˉ maˇ heˆ. Suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o te tuˬ ve kanˉ maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ htaˇ te tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi maˇ suh sheˍ htaˇ, a shaꞈ teꞈ htaˇ, kanˉ chi htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ yuˬ leh awˬ hpfuhˇ teh leh g'a te ve, mehˉ k'ai ve co ha ca ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve, awˬ lawn k'o suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ te tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw chi hkui a shaꞈ teꞈ htaˇ, a yeˇ yuˬ leh awˬ hpfuhˇ teh leh g'aˇ hteꞈ g'a te ve, chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn. Chi hk'e taw taw a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn kaꞈ ngaˬ hui shiˍ-oˬ. Co ha awˬ hpfuhˇ hk'e taw taw hk'aˆ ve kaꞈ ngaˬ hui shiˍ-oˬ. Ngaˬ hui maˇ te k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le? Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ leh maˇ te-oˬ. Ngaˬ hui yehˬ lonˉ maˇ te cawˇ leh maˇ te-oˬ. A lo ngaˬ hui hpu taˇ haˍ jaˇ leh maˇ te-oˬ. Nawˬ maˇ te k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nyi hk'aˇ suh leh aꞈ taˉ laˇ ve, mvuhˇ leh miˬ leh k'ai-o k'oˆ ve le. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ a taˍ leh Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇ leh miˬ leh k'ai-o. Ngaˬ miˬguiˬ awˬ leh hk'a gaˬ nawˬ geh chehˇ tuˬ yoˬ. Maˍ piˇ, hto piˇ, yonˍ ve chaw baˆtiˆsaˬ piˇ, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te, nyi hk'aˇ suh leh aꞈ taˉ laˇ ve kanˉ ngaˬ hui maˇ te k'o, ngaˬ hui hk'oˆ venˇbaˆ hk'aˬ hk'e gaˬ la tuˬ le? Naˍ baˬ teˇ, Yeˍsuˆ tawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve venˇbaˆ. Yeˍsuˆ awˬ k'ai tehꞈ k'oˆ laˇ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ, มหาเศรษฐกิจ The Great Commission piˇ a laˇ ve, maˇ k'ai maˇ te k'o, Yeˍsuˆ ve tawˇ htaꞈ maˇ na ve venˇbaˆ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ haꞈ ve venˇbaˆ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh maˇ k'ai ve venˇbaˆ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve venˇbaˆ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, Awˬ ha hpu htaꞈ te yaꞈ ve venˇbaˆ. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, shu awˬ pon maˇ dawˇ nyi puiˉ ve venˇbaˆ. Suhˍ maˬ teˇ maˬ, a shu awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi puiˉ ve venˇbaˆ. Awˬ leh meuˇ hiˉ maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve venˇbaˆ. Chi taw taw a yeˉ uiˍ leh awˬ hk'e nyi hk'aˇ suh leh aꞈ laˇ ve kanˉ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ maˇ teh, pawˆ pawˆ pehˇ pehˇ dawˇ pehˆ leh awˬ hk'e baˬ kaˆ leh, a yeˇ maˇ yuˬ leh, awˬ peuˇ maˇ keu gaˇ, maˇ chiˇ aꞈ gaˇ k'o lehˬ, venˇbaˆ lonˉ hiˉ ceuˬ ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ law taˍ ve yoˬ. Chi lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Laˇ huˍ hpawˇ chehˇ ve aˬ htuˇ, ha lehˬ bon hkawˇ aˬ htuˇ shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈyaˇ awˬ moˍ htaꞈ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ suhˉ keu laˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ htehꞈ laˇ ve yoˬ. Co ha teˇ maˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Co ha teˇ maˬ k'oˆ chi, miˬguiˬ chi tsuhˇ chiˇ nuˇ leh paˇ yuˬ maˇ g'a. A shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, awˬ viˉ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve aˉ htaw kehˉ tcuhˆ jaˇ ve, a shaꞈ k'aꞈ te leh kanˇ paˆ cawˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ laꞈ caˉ chi a pfuhˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon maꞈ g'a bawˆ tuˬ yoˬ. A shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a bawˆ tuˬ yoˬ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ lawn teˇ maˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ gaˇ ve, Taˍ Koˇriˇyaˇ mvuhˇmiˬ, Koˇriˇyaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ, yawˇ chaw 17 g'aˇ dawˆ pehˍ ve law. 17 g'aˇ dawˆ pehˍ ve yaˇ pa chi a muˇ uiˍ jaˇ leh yawˇ a shu k'awˍ peˍ caˉ hkeh hpeh pehˍ tuˬ suhˉ taˆ piˇ ve yoˬ. Suhˉ jehˬ piˇ ve yoˬ. Htawnˍ hk'aw keu a ve yoˬ. Awˬ nyi a law a ve yoˬ. K'awˍ peˍ caˉ hkeh hpeh pehˍ tuˬ ve awˬ nyi a law a ve yoˬ. Awˬ nyi maˇ gaˬ heˍ htaˇ, ha lehˬ bon hkawˇ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ k'ai leh yawˇ htaꞈ bon hkawˇ maˍ piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve a shaꞈ g'a sho la pa neˇ Yeˍsuˆ a yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ ve, yawˇ maˇ na, yawˇ maˇ yonˍ, Yeˍsuˆ a yawˇ maˇ loˍ. Hk'aˬ nyi pawˆ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na. Yaꞈ hk'aˇ saˍ laꞈ ma chi nyi ma maˇ luˬ. Htawnˍ hk'aw chehˇ htaˇ caˇ tuˬ ve yuˬ k'oˍ piˇ ve, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ yuˬ feuˉ piˇ ve, naˬ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ yuˬ taw piˇ ve, chi hk'e te leh bon hkawˇ awˬ meuˇ meuˇ maˍ piˇ leh, awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ k'awꞈ nyi ma hk'aw bon hkawˇ gaˬ e leh awˬ hk'e, yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ sheˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ saˍ laꞈ ma liꞈ teˇ k'oˆ bvuhꞈ feu aˉ piˇ aˉ ve, Saˍ laꞈ ma-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ maˍ laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ htaꞈ ngaˬ haꞈ yuˬ peuˬ-oˬ mehˍ. Ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ. Ngaˬ Yeˍsuˆ ve awˬ yaˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ. Ngaˬ Yeˍsuˆ ve maꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ k'oˆ leh liꞈ bvuhꞈ feu piˇ aˉ ve. Hk'e te leh, awˬ leh meuˇ yawˇ htaꞈ k'awˍ peˍ caˉ hkeh hpeh pehˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ naˍ riˍ gaˬ htaˇ, htawnˍ hoˉ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ pa nawˬ e aˬ htoꞈ ma shaˍ piˇ gaˇ le, shaˍ piˇ. Nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi aˬ htoꞈ ma shaˍ piˇ gaˇ le, shaˍ piˇ. Nawˬ ve awˬ chawˇ paˆ awˬ moˍ aꞈ hk'aˇ yaˇ aˬ htoꞈ ma shaˍ piˇ gaˇ le, awˬ leh meuˇ shaˍ piˇ gaˇ ve tawˇ shaˍ piˇ mehˍ k'oˆ leh, yawˇ a hkaw piˇ htaˇ, yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. A hkaw piˇ laˇ ve awˬ pon awˬ bon jaˇ mehˍ, awˬ hoˉ naˆ teˇ hpaˍ awˬ bon jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ htawnˍ hk'aw chehˇ a htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ bon awˬ pa taw ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ. Ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ suh k'o, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi k'o nawˬ g'a ngaˬ g'a Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh g'oˇ hk'oˆ lo mawˬ daꞈ tuˬ awˬ pon, chi teˇ hkui nawˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haˆ haꞈ yuˬ loˬ mehˍ k'oˆ piˇ leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ leh, yawˇ htaꞈ caˉ hkeh hpeh pehˍ sheˍ ve yoˬ. Teˇ hk'e le g'awˬ piˇ ce leh shaˉ cheˆ sheˍ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ ve awˬ lawn awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hkanˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ yawˇ yaw aˉ ve, nawˬ hui kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ teˇ geh G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo mawˬ daꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ haꞈ yuˬ loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ aˉ ve. Awˬ hpfuhˇ hk'a jaˇ leh ve teˇ hpaˍ, chi pa taw ve teˇ hpaˍ k'awꞈ mehˇ jaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Caˬ g'euꞈ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ, g'uiˬ paˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi co ha mehˉ k'ai piˍ k'ai chehˇ ve chaw hk'a biˇ yoˬ. Ha lehˬ bon hkawˇ tcuh aꞈ nyi ma pfuhˇ ve chaw maˇ cawˬ. Chi pa taw awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ peuˬ. Nyi hk'aˇ suh leh hk'a dehꞈ aꞈ laˇ peuˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ peuˬ. Chi pa taw awˬ g'aˇ kaˇ ve teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ paˍ k'o teˇ geh tu la leh tawˆ la leh teˇ geh te loˬ. Ngaˬ geh teˇ geh te chehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. K'ai gaˬ paˍ k'o teˇ geh k'ai vuiˬ. Maˇ k'ai gaˬ paˍ k'o hk'awꞈ nawˉ chehˇ leh naˍ baˬ teˇ bon hk'a dehꞈ g'a lawˬ laˇ. Naˍ baˬ nyiˇ, puiˉ hpehꞈ ve hk'e le awˬ g'aˇ shaˉ yuˬ tawˆ leh g'a ga piˇ le. Puiˉ hpehꞈ ve hk'e le mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ chehˇ leh, ha lehˬ bon hkawˇ kaˇ awˬ pon g'a ga piˇ, g'a ga caˍ piˇ, g'a ga taw piˇ, g'a feuˉ piˇ, g'a ga tanˇ piˇ, dawˇ hk'aˇ g'a ga piˇ. Chi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve iˍ gaˍ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'ai maˇ gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ te g'a ve awˬ htaiˍ hk'aw chehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve maꞈ yaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon daꞈ jaˇ ve cheuˬ jaˇ ve maꞈ yaˇ te leh, shu ve co ha g'a tuˬ teˇ geh maꞈ bawˆ k'ai veuˬ tehꞈ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve maꞈ bawˆ a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na-e teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ co co na piˇ-oˬ mehˍ. Awˬ bon jaˇ le.